Nungay dila ni hamu na pugos na holan mangalang gulamo mungkin na buwi mo siya kembali tu na makorek-korek minyak jelanta adong di sisa-sisa di robot-robot ni gulamo adong kan iya unang palidu tanganmu sebenarnya boharus ni dang na menyebar-nyebarkan yang manginang daun ngului songonido na moraipe jok-jok do gersang pikiran na sasape so diingot na adok kepeng na jadi sotung olo hita dang marlas ni roha alannya ha parsatong kinado portibion 2-3 ya parsatong kinado portibion tu surgoido hita dah jadi ala parsatong kinado portibion bahasa pola stresau ido benna judul nai nak kaning marlas ni roha ma ala di tonga-tonga tado di bata apapun masalahmu inang baik na poso do hita sudia kaama nang paciun do neng paciu kian ne baru kerejo do ne baru golongan ceda otik suatu ngadong dah ikon ho marlas ni roha ai pikiran odo anggo sumber ni sahid molo mampu duau secara kristenon marlas ni roha dang boto on ni jolma marhepeng duau manang dang dak kepeng na mangatur sude